tabuk sablay tonglayo sabok Sini sumli sabjol ni andaro sini 10ta bisi tongo 10ta bisi nute sini football tournament 2024 ni miani sibi sing inauguration khaimani sini borong gonang EM education tai kok borok ni department tai borong gonang MLA bini presence no tini ngai sini final lengkha finalo purwotama karik borok champion lengkha tai second runners up lengkha pasim tama karik ngai amo tabu tai sasung subzonal wise sini ngongnai thungnai hejamara subzonal ni mongneng je 11ta bisi tongo 11ta bisi ni je champion by runners up borok ni je player rok by chinoroni taisa sung thangnai agni second by yang ni second thangai borok third obongnai mane first runner mane championship runners up tai third abo tinta prize sung rijangnai aise engabo tabuk hajamara 17-18 tarikh chengnai abo nolono sung final angkai orono sung chini final thungnai bo bahai rok prize ok nai abo prize to sung pula samani 20/10 nei runners rok borok manai 10,000 champions rok borok manai 20,000 tai bad baki 5 বা 7,000 chengri chesta khaine je third division third borok mata position rok no gai khub kasang ebong bayap sarini bising dino sung paimangka abon bagi joton hambai tai je news media rok borok je coverage sika borno bosung belai hambi mariwo chini tamnai chini je umpire ba referee sushil dev borma bono bosung manka bono hambai ma yaparo tai joto thungnai rok borok ekdom kha nangini thunglaika tai chini je chairman rok 10ta bisini borok ni joto suba mumbai sung abo jai ke paimangka abon bagi joton sung hambai yaparo oh bahai volleyball muthung tongmani abo norong ni na harmung tam abo omo especially naidi sikla rok kamanga sugya wong thamai ka haichi especially jeng saimano je drugs addict bai garoni jeng yog nani abone ekmatra lama tai chini physical fitness tonani tabuk kamanga sakri tlangnai TSR police ba bibhinno force thana kai bini physical fitness tango ga fitness kring kamai ka chini chare rokni a fitness to manai ekmatra game and sport dimising tini kabon sin lokho jate jotno sak kaham tongnani mental chini fresh tongnani abon bagno khela ekanto joruri ni jeng ma wansu gaise belake nangkung mani thungmung rok gai oh bahai volleyball paimen lo jeng taisa wansuk tongo EM bayo sango salaika jeng cricket bori nai hinai cricket ekdam mat kaham sai boro jeng rimana abo chesta kainai tai bat rok bagjangnai bat ball bini pura set abo bagjangnai abo jeng February hai kai koek din bising pano abono jeng rinai ni wansuk tonglai hambai